De Jesus seet eis am Evangelium, dass d'Onkraut net erausgerappt gëtt, mä dass et bis zum Schluss stoe bleift bei deene wichtegen a gudde Saachen, déi och am Gaart wuessen. Wa mir eist Liewe kucken, gëtt et kee Mënsch, deen net ganz vill Onkraut a sengem Gaart huet. Eis Geschicht ass mat esou munnechem Onkraut voll. Eist Häerz huet schéi Saachen, gutt Saachen, awer och esou munnech Onkraut. An et weist, dass dem Herrgott seng Approche aneschters ass wéi eis. Mir giffe jo botzen. A mer wëssen awer gläichzäiteg aus eiser eegener Geschicht, dass dat grad net ëmmer geet. Den Herrgott huet Gedold. Do ass dat Wuert am Katechëssem, wat mer fréier geléiert hunn, langmüteg. An déi Gedold ass keng Taktik. Déi Gedold kënnt vu Léift a kënnt vun Akzeptanz. Wa mer sou vum Herrgott akzeptéiert sinn, och mat deem wat net esou gutt an eis ass, da misste mer awer och par rapport zu eise Matmënschen, déi grad esou wéineg perfekt si wéi mir, vill méi Versteesdemech, méi Gedold an echt chrëschtlech Léift hunn. E ganz schéine Sonnden.